täna oleme tulnud siia Põlvasse Rajaleidja keskusesse teisele meediafoorumile ja meediafoorum nimi on Noorte arvamus meediast. Kuidas teile meeldis tänane üritus? Väga tore oli. Ma usun, et noortel väga tore. Millisesse väitlusteemasse teie kuulisite? Mina väitlesin abordi teemal ja vastu sellele, et noortele anda kui otsustus teha ise aborti. Ja teie ise olete ka vastu? Mina pooldan isiklikult seda arvamust. On mugav ning õpilased on gümnaasiumi minnes arvestanud juba sellega, et kui nad gümnaasiumi lõpetavad, siis nad tingimata peavad tegema riigi eksamid. Riitus. Tänane meediafoorum oli väga äge, võrreldes eelmise aastaga, mis oli samuti äge, aga mulle meeldis see sellel aastal, et see oli väites vormis. Tegelikult õige arvamuslugu ei ole lihtsalt see, et me kirjutame sinna täpselt seda. Me tegime siin, väitlesime erinevatel teemadel, mis puudutavad siis noori ja see on nagu need sobilikud teemad, nii valimis, abordi teema ja ka kooli ja riigi eksamid. Väga tore üritus oli. Oleks tahtnud kuulda rohkem noorte häält, et praegu vist jäi natukene liiga, mitte natuke liiga, aga jäi vist natukene ikkagi noorte täiskasvanud tähele kuulda. Kas keegi mäletab, et see Eston Kohveri röövi? Selleks aastaks on meediafoorum läbi, kohtume järgmine aasta.